onde kandung ada agak anak dua moela adilu rasa kapalo oi saka palo onde madi manyo nanda tua biarlah kulina mangalo ka anak dua moy na poko isi dan binaso na poko isi ano dan binaso sudah ikonda oyo istirahat dan anakan dua moy oyo nante emas wasolara solat asar pulo ote di manyo asal lainga awa awarnia enanakan dua ngai punyo kurang misalah tu akito dendema punyo urang punyo kawan bisa untuk akito saketik surang diagi dulu melaki asar.